Minero. Iye na lia ariko ligigwa lia tere kumuina rinde lia tere kuwaiga ebaho yabe kuguru waikaransa iguru guika tugende standard 8 tumawe kugenda form 1 metigende gikangeji akero Manchester United yalwaka ne timu ende ko Sheffield okunja bwite ingi gekogera twachora baba keigo twabakora chi state funeral lakini tutayikorera abantu bandi. Maybe gatia bantura inyole aida bantu n'abarimu who mentored you call as a school ya secondary. Oh, thank you. Nambe ya mo propriety ndatebenga umwalimu inyolete sana okoro kwa John Nyanga onsometi secondary Nyamisocho was a wonderful teacher. No actually muchukisi ya igabwa the bookshop bakoni bitabu na ngo genda ngokera sana. John Nyanga was a wonderful teacher. Agatosomia algosomia umulimo oyo monyolete sieri. Agatosomia bia sana. Paka abalimu abange tuobwate baba iboli. Inchira bali gotosomia ndete gotanga mbo bali gosomia. Lakini oyo was professional. Onu mwalimu trained. Anda agacha bune head teaching akili to what the head teachers not principals. Na ubachi to chini lieta tu etaito ya chinjiti. Umwalimu yagatosomi buya paka ntali kumweba. Paka boni gena bonku munyura paka no ne topic ya to sometiri tukoli tangani. Etu asogete to godanga indeed ubwali mundu jembo bwata abanyene. Topic ya sieri ya ubuliko rukunga centurion servant. Ne topic ne rese sieri ekuruko ya muntu geto lekoro centurion kolenge master ubwato momo mufanyikazi yoye abona umufanyikazi yoye korekana musigite sana akamurwanirira ono umwalimu yagatasomia topic iyo injira ali go dress injira ali go to advise indeed era nabonku munyuranga no mwalimu olenge omana umwalimu ndinde inyurugo chimage gake no mwalimu olikoro ku David Ogega Marube sobonere irange nyango sogalia agatosomia paka na intutu ikiswahili akosomia paka nginyo litenga kiamo toko kora matemu era gansia mali gandenga ayetine galende bone njira bali gotwa ate panaponia pananjia that was in form 2 and thing pwe bagentekyo because njira akotosomia and njira akolete gonsia manga panaponia pananjia. I think propriety of daktari bwana mbwate boniga na bondi proud of mwalimu olinga na mocheti korora gochimotu ngumuntu yongo somia tiamo somi bia umuntu nache kokoli kwirende ko bae gentu gitu gochimotu right abuna bwa balimu okay tinte banga bande mbale ngoro patia se secondary abana bwa balimu nkuinyura nateba ngabantu bali gasi bankorerete was great nende na ikire goteba ntokote banga na buboka yaya bandi mbali ngoro. Okay. Alright. Kando ni vitabu maybe ngwalinge involved na mangana yitiko sori ko curricular activities. Yes. Mbia mono vitabu bia lirendengana bia tuna ina rega ciaringenene. Lakini naandi na nchite kwako mupira wa maboko. Volleyball. Alright. Kunywa kana ingi sana no mbono kunywa njande bono lende nechinga chitali gotoka. Kingwa kana inge bia sana nenga kiito of the late president yonde ba Moi Daniel Arap Moi Daniel na retete program geta abantu bale gukora ibisize sichi sukuru na bumu ali gutwara inga kigete mu ko rutamagoro go chigoro gymnastic ebintu biri bya gakorirwe nga kiyo ono nindo chenga numia sana na alingi na bono ina maboko na ali kuncho kana atalira amaboko na bono njo kugimagega ni kumbe kabisa na ndi nta ali ndeli giretigoro aya na bono ali gutinira no mutu na bo ugucharuka injira gite
bono mko banaringisi chitimu icho cyo konyaga kora ibintu kunebyo na no mupiro yo igona na bondo chenge bine kongo kibia ringi sana ndero ntamanya nganda da wekumba igomba isikubune kwa mwango Kurulio Kindo ngaiwa cheto chitekta. Thank you. Kurulio Kindo bono na kolete 1988 88-89 nalimbere Rio Kindo high school. Ingaki ya the late Patrick Monyenye na rulinga wa principal. Monyenye thingi na bora mumanya na jitaka ba principal ya Kisi high school. Akiri ndena asirite kanya sabi kumubiro ye mwiko ya sagia. Patrick Monyenye rulinga principal ya Rio Kindo ande tugasoma bya kabisa kurubororo high school ngakora 1989 yakora matemu ngaita bona narangiritiwe ngagenda Moi University. Moi University gatuke ngakiriye ito abantu betita abange uki university na 844 nero konyora yakire bona abana 844 nabarumbata kiri ko gende university so double intake ngaki university gatuka mabakate yo byeyo ikagera campus yamwe ya Egerton University ya kurukula equipe ya campus ikaigurwa alafu na Moi University ikaigura campus yaye kurukwa Maseno University College bono njinga na Maseno University College ngaenda gukora ubwarimu ubuna berete kuru 19 because twatakirego oswa 1990 lakini saulia abana abange tukacha goswa 1991 tukabera paka 1994 nalina graduate ngakore degree ya ntangani y'ubwarimu kuru Maseno University lakini nyinyo ligati ya una ande ninkwaneta mangana yasigeta wekina gotebya nya nigetenga kitu no bwana bwaringe borobwe tukatebunga Maseno netakire bono gwetinenera ebi university of its own eru kuruse Moi umete tukaleta liberera sana wanafunzi tukubuli Maseno uti mwisonde ya chagite and we been all along konyora tule intutu manyete nga Moi ngakibona mmoja kuturusi motubeke nga tonyali sadi bajikoro kunga Maseno tukanga tukataka kurwana tukacha kwa assured na omo the late again abantu abangindo je bansomiri abandi baruroro Professor William Robert Uching nero linge principal akacha gutwashwa nga maene bono inu emugochiko kugira chwitiri Moi nechi satwe tino chira aliku Moi University na baya bete igo in 1994 December anye tinge betitare 9 na litwa graduated kuru no tare mbili our graduation was the 91 as Moi University toka graduate kuru engakiyo so period ye ya 2 years in high school Rio Kindo kuru tukagenda 3 years lakini saulie strike nere ya bete gatiga ikagere kabana ande 4 years tukajikokora 1994 yes so you did education in what? Yes in it's education in theory mulimo na history yes so mega you graduate definitely ukayabo yes wono mugano after na graduate nikakura kurwa wono again tukenikire very funny by propriety umayetike tole university tutaraji gukora bono tuligere twiki gukora ikumanya ko banga abantu bagokora humanities art mbali guchikulikwa kale liringa kiri umuntu wakonyora liruba kole university utaraji gukora iya kwanyora school asochi gosoni ikama ko banga into bono tuli guchikulikwa yetukukora ku university tugacho lichiform chirochi lakini tukora tuchandikite ntubwa hadi stochi kulikwa thank God ekero tuaruye tororo tugachanka umwako yubwati 1995 tukanyora marube yo gosomi bono inchingamanya gutumwe school ekuru kwa Kiagware mixed secondary school Kiagware gotoka Butaboli South Mugirango Kiagware munangu kwa natimeti nga mama ondinaruranye manya lakini asinga kiyo in fact I took 1 full week nkuliginga nga yisukuru ye gotoka ne skuru ya lingenke katia ande yabugirango galia nande konyora liri para nchira bakende nkirabe mesiyo ka yasimikire yanguru nkaliki ku skuru ipa kangagendoro ngachake gasi 1995 umutinyo gatano alinja gete gosomi Kiagware ngasomi obune assistant teacher
kiagware gawe igachiga ikinga kigite omu senior teacher akaba transferred ikaba tine gatigabe senior teacher yaitu nkaba senior teacher igachiga ika inga kigite omo deputy akaba transferred nka tebu tine gabono kaba omo deputy head teacher igachiga ikinga kigite magoso makeiga kanyoro principal yane inga kiyo tinde tukoenda story imme mono because ni entambe omo head teacher akaba interdicted inkirete ngote ubono school ya gutigariri nkaba confirmed from the year 2002 nkaba bono ninche principal ya Kiagware Secondary School nkasabu gagu ngake yonsi ipi paka nachite ku Rwororo 2007 nkaba transferred to another school lakini aunaona achakirete maybe tingo manyanga lakini mente lakini kurwa nka che school ko kumosora ere angogembo gali bo basi bono nkara veroro nero paka 2016 nalina ajite ko ba transfer ko Rwororo nkagenda school ko ku Itirio High School Itirio High School timetinga nagenda muno gwetane una kwata gitakire ndiganda akorera haje ase kwambole tinga ngakio kuliko kwane so Itirio High School 2016 Itirio High School ngaso bono nande bono kinaso iri Itirio nanguru musora na akorire bono my masters na akorire bono na lenya gocha limoigo nasomia university party time Kisii University Mount Kenya University igache kanande ngakinde nkara agenda Kabianga University of Kabianga na biguruko kurwo bono ngachanga kuranga ndigonde baba ngakinyinge Mount Kenya University Mount Kenya. So Itirio High School no kwa kore to sabado ngosomio le inche ngosominde inche bono yango sominde high school kurukwa Mosisa Secondary School. So Itirio you left when? Itirio left. Itirio bono ndwe tororo in 2020 kuna corona yacha gitiga nkanyora tuatebi bono turu Indworo nikintu gikonduciororo nikiringa grade kiane nkialingi kunyalika na mbere school bakateba tiesinja chinjia machiko ngataka nanchi kolengere linga nakibono ngokora indwe se mangana ye secondary bono niche university lakini gatuka mupango uliko nyatinda nyorosibia TSC gateba muntu ndubwo nshikire ko ba promoted amini ubwate grade buneke mbwate umuntu oyo aye responsibility ya administration dino gutaka gateba ngalende ngakibone responsibility yonko nyetia nkanyolere kabiri idotige gasi bose ogenda okole gasi ono nona mukate ngaki amini sorry propriety akiro chigwale okora wikira tuguti gubusia intige myake ye na akorire yonsi na bono nkura bwataga iga ekogera gusanira guchiga ali okogenda ororo kindi kebe abantu bagosekerera ngalinde bono nkike ngaiwa aye muntuki no osomo wasomete nguruki because myake ye yonsi bono tu akorire so bwalimu emanya gutuka nga yaikire nga nacharukire kuruwe ntabwati umupango so umupango mbwate bono ige guchimutua nuri ngaki na ningendete ngonya gukilia ndi bia egere toke ngakingo ruabono ko TSC nkogenda guchia andase talirasi mangende university one abonyara no nyengo jamani ga una tuliga usigasi ane tiliga so lende oino ro mupango mbwate sama tukali bwangu all right maybe ase jide kaibere gaisa to kintu kikenene kerio kuegokeria nga noro mwalimu kwa biro mwalimu thank you again take nene nkwegokeria inji ne umuchango ne gucha so mwalimu na banda bikitinke bikagyo kini nganchire nkwane bibire bitatu iga nambe yemo probright abana nasomiri baite tamabokana abangi konyorande barabantaba nandiki nkubanyora isiko bateba ayengu atokonyete ikine kigintu nkorora kiamana muno intarando onsboniga ebe nabana be university nasomiri ebe naba kurende primary by the way nasometi primary ekero tu asere tukuru university baletete system wenye
yokwa kana kwamanya kuragira pay as you eat cafeteria system ekero barete system eyo tugataka kuyanga tugaselwa tukabera isiko mwaka mugima tomenyete isiko lakini ase community yana tugatenga no ibaga tokobera isiko busaiga tutakorora ngendo kitogokora because twara kwenda twa report we chief kabere Monday na Friday togenda twa report we chief ngambi yatule nturakora magosa ndonzi kenyingima igachi gikanga tukayo bikamo tugatenga intugi turabalimu ingi tutagoteberi chief anje onyo utakorora bubi tunyiko somi bisukuru bibiri angensa gaiga ibali unya kugenda kunya ko report igari in fact chief yitu kurugwa chemisyo mabene aganja so nkanyoranga esukuru yankana inche bono nkogenda ne primary andu medina wana asomete primary bya kabisa igo so abana bali nkonyora ba primary nanyora abana be secondary nanyora abana be university nanyora abantu ba masters bali ngo supervise bono nabokora bakogoka kabisa nga omwalimu gwatokonyete namba ibere na contribution yani nakole gukia se ekwirende se SM bono inga inchinarikire bi ndatebe tuguchiruka nga journals chipepo gukora research kwanye tuma oni chindi chiri ase international kwirende ndatebe field chipepe ichi chikogera nagoka sana because nuko kora research nacha out with the area gete muntu ndatararika bose negentu getekegeni igonko ba very broad yebintu ebi two ne bitabu ibono narikire yes igitabu kia guidance and counseling kerokyo kiabere launch ne gitabu kire se market kegendete ko somo nandi na kirigite gitabu kia guidance and counseling because yobo imechande na arocha abantu bagutwara birengererio kwanya umuntu kaikunyara gukora decision yeringia isaurie birengererio abantu batametinga ne birengererio bikogera batuke barinjiriyo finally ni gitabu kiane gia history igitabu iki igonkiri gite nkabwate kwanso mugano ni ncho monyene nkarigiririe njereri twajaga kwana ingakinaki nitincho no muntu abantu mbalinga twalinge nabarobyenga kiyo ndakworo kigo kana ngoya ya mwalinge nere busina barabu ba kondire bamboli no ntu amanyite ngano choko ko bunuri gabono nkari ko mugano uyu kutira ingakitwa kinete haria asitwa kuruka nyango sira mani echisegi chiri tokurwana ngale roli yana munenje bona se ibintu ebimbirebi nkari kankareta out umugano buno bono yubwichinkororo okonyora abantu bandi bakulike goro yichinkororo riri batametinga chinkororo mbandoki abandi baito we participated yani kiri gintu kialinga ungo ngotoga twalinge togokora ngacha n'umugano ibwensi nkamakunganya kuri umugano iyo kenyaga nkanywa kigo chingumbu ase nakolete my masters and PhD noronga kwana bono ngokombe nga ubugimo bubu muntu gorokwa omwana bwo muntu mutaka okinete isukuru chire chinke ekera achire chinsi chire developed buna one pretain by the way my masters and PhD na kolete pretain Manchester so nchikoligere bintu bire city buneri ya Manchester ne bintu tuwale ko gutwara sitoga nakora comparison yenga naligirira for example ntubwatoroje buna wono sito ribakucha enchira tukuru treat urujiro lino tugutuguta chigubi uchime okogenda the Thames River ere London enchira roro siri paka bono no mugeni ndi bwensi gocha gutaka kororo chi hoteli chingia no chibekire roche garia chikonya ko yenga iya na mato yani abantu bakogoka chibesa chigusangirira woro kwanyora sito ganga ki obugima bule sunga kombe obugima ubu paka ngacho obugima bono bwa inchekobe principle kandi nara mageti examiner siari nara betenga kigito nka kombe obugima bucha mbugima kibuli twali gutwara ekero tuli chi principle ekero tuli examiners nandi mbugima kibono akeigo na twalire nchebono aseleve yende gaiga ngo interact n'abantu ne professor Nyarebe Dr. Nyarebe kogenda especially samangana yokuliga so that is what I can say nkopa proud of keronko nyoro tuikaransi to korobose no mwana funsi giti ogokora bose PhD ogokora bose masters
tumubigite panel tukumubulirende indobire tukoroga defense bono na inchinara inyura ngaki inchara kinimbura ninchorio nyanguso nincho iwanku ibubia sana na atakangaki abantu bakora na barabu basuki baikese asitole boni. So that is one thing ko kera so mabwana bunu mwalimu na ndi ntagite ko teba it's not the conclusion benda ko teba iga ni feti ya mwalimu ne no muntu maana mono okoro mwalimu bwa ne nchirengia propriety. I'm telling you no bani nasali yokosomi aino muntu nyasasi seneti it does not matter ngajiba seri ngoko nyora gali lakini wanje tega asili mwalimu no muntu maana mono asinzi alright lakini tagwire bwalimu bono ngodanga yongo kwiru bwalimu nchendo ku very soon I'm going to write about a title yo mwalimu tonyo ole goko genda ngosoka asili ya danga projingu tuwa the title buna sa osina ne chinganga professor. These are the titles ngakiache kunyalika na tonyo ole title nyana aba Kenya umwalimu geto sabiri buya talinga no mwalimu egaro muntu ndi wenzi ngoro kwaro ko college mwalimu akinzo watewanga mwalimu fulani amefika hapa katika mkutano huu yani mwaro muntu wa magenderero mosomi umuya etaite yiti nene yonga ko yakoro kusa no yoro ku daktari gochiali no yoro ku professor gochigali no yonere mwalimu etaito irigo. Yes, alright. Wakwa nire kitabu ikige history, so what is the title? Facing the world from Gusii. Facing the world from Gusii. Inche n'abantu bamintu bakogesoma batini ne Gusii bakaligireria bakababuneta ya gochie sense yonse. Yes, alright. Are going to what guidance and counseling? Guidance and counseling, a handbook for teachers and students. Can you even in the other books? Maybe yes. Bono mbiri bitabu. Ebi bono bire journals. Chitalinke. Lakini nse kuinyora. Nindi kirite igoro ya the First World War. How the First World War was not an African issue. In this case, nko gambira. Inga chisegi chiri chikuru kunga World War eni nchira basongo bago chirora lakini intu na wono mu Kenya biringa kisegi eli yaringe yitu inki kiagerete ne oratebe ngo mu Kenya ngurwani yaringo mu Tanzania because ya gento gete so nkirigere likurwa untebanga segiye nja yaringe onye yaringe esegi rarukunga ne World War ne Sauli abantu baliya barwanirite bakarwanira bakabagacha kurwanira no nensi yitu Kenya lakini ntuntu abwate sigiyo enga muna murwane no mungino dirimo kurwana mu minyokani gucyo mu kibwo muntu wano gucyo kotebanga sigiye ne yo mu kibwo muntu oli simwa minyokani gucyo esigi yalinge yaona mukao otajya mwarwanira obande. Number 2 buno inko inyora kora niki nyinge kire indi kirete amangana ya rites of passage nkaligireli the modern Omugusii Omugusii obono iga rites of passage nchiri chichi abwate ekerongo divine right of passage nanyoranga ne chi stages chire chiamana nandi chikokorwa religious iri nabantu bono intumona abantu tumayete nga rites of passage chire birth and naming tuacha initiation tuacha marriage and finally tuakolera death. Lakini ngiboliga ase discussion ya nabono ye pepe yo ekero lero igatubwate abantu nga kero muntu kwiketere school muntu ndete yote yetere school konye liri umwana ko yende school konye umwibuli akorosi umuyigumia sana umwana uyo uri rukianga kingi yo yende school lero iga no usabiru lero iga schooling is one of the rites of passage. That is my argument. Ni bindi nama ya komento kuchigawo. Ekende nda inyure ne pepe go deal with post-election violence. How post-election violence 2007 and 8 ya affected you mucho Kisii. Na andi na give ebichingia sana. Inga intu mucho Gusii no nyese igili ya lingi buna ya bete. Actually ya gere to mucho etauni ya Kisii ekakina. Namanya kuruchi nyumba no ni chigorobe chindu chibono chirega iga next to our studio iga chigoroba chindu meti chiagachwa ekere chisegi chiri chiabete Gusii gatuke bwata omorembe
abantu bakarusi ko bagacha komenya agaiga ebiashara bikamenta kere ebiashara byamenta chipara chikaigurwa bono gusiya ke chibengi chigacha chinyinge so manya gusingo out amagenderero aria aba esauri eseyeri omete chitauni chinde buna bono tokebe Eldoret Kisumu chitauni chiri chiakwete kabisa abantu bali barenga kole biashara agali bagatama gocha chitauni una Kilgoris bagatama kurura bagacha gusiga ya nonye ne chisukuru chetu abana barwete baba gusiba atamite korusiko bagacha bagaswacha bokereri Kisi Ikerio population ya chisukuru echigakina Kisi igakina gweta nande tigantebe igabone igano no oyontegerete nkelinga omuchio itogusi I have given factors chiagerire omuchio yogokina lakini factor nene mono nesegeri ya 207/208 post election violence. Okay. Minero.